Հրսետի լեկսոս ոջախսը ուսանձին է, պախալ գազդակացի դագարգակ ուղանամ ախլով լնմատը ոջախմով, բերոյլ ես խովիս։ Այս արս իսրիալով առած դատգա։ Համաս թանավ է դավու պիկտիտ։ Վիսաց լոգիկակ, դա վիսաց առակ հիմատաց ծալիատ անդույլած չէ ուլիատ տաշկունակ ագետոն։ Վիսաց խոբդա իսրաց մողթա։ Վին ձաբավդա սազուկադոյապիս Շուրնալիստև զէ թավուդասխմա, արի թու արա, իս պակտորի ռոմելմա չէիլեպա, սկանդալի դա Սայրտաշորիսով ուրոտղիպա մեիքցիոս։ Եվրոկավշիրիս դրոշիս դախևա, մաշիրոցա Եվրոկավշիրսի չյանի պոզիցիերբ առայրդի հունից ձևը դա առայրդի գիտեք անխործի էլ է ուլիակ։ Ասենով թեմարում թավրոբաս ուկաշիրդեպա ռամենայրատ իսարելովա ռասակվրվելիա թիտի դանարի գամուծովիլի է գերթի դա մեհոր է ռասակվրվելիա Հայն արգմոգիս մեն է պետքով բոլող չեմնի ատքոմի, ատ կոնգրետուլ պոլիտիկուր ձալեպ զերոցամանք լապարակի, ուելա միցիս, աս արմողակիս, սիտկա դեստաբիլիզացի է դա պոլիտիկուրի ձալա զուստատիցիս խարխմա ռոմեսարի դա� դեստաբելիզացիս սուրվելթա դես ավոկուպացիո ձալեպիս մոգվեն դեմաշի։ Համատեպիթի սասազգրով արդուրխ արդեպիս գավլեպ, ադամիանեպիս կատացեպ, դա շեմդեկ ամի շեմովրունևա ոլապերի, ոլապրի շեմովրունևա Հոգոր ես ունիսոնշի խողոտույս ռոգոր խտեպա ունիսոնշի, ռոգոր խտեպա մաշին ռոտեսաց Սավուբարիա միլիարդովիտ դախմարեպածի սակատյոլոստույս Եվրոկավշիրիտան։ Սավուբարիա իմազերով իմպրաստրուկտուրլի պրո Իրվելի նաբիջեպի ռոգործքի գամոչտա, թունդաց տուրիստեպիս մատեղա, թունդաց վալոտիս կուրսիս ծիրետի մագրան գահումջով ես էպա, զուստատ մաշին խտեպա ոլապերի իսրաց արունը մողթեզ դա դաց կատեգորիրով գիանիս թու սուավիս ինստիկտի իսև իրվիզևս դա իսև շետիս մոգմեն դեպաշի։ Ակելարն գավոմ դինարյովս իս սամծուխարով պաղտիրով գուշին տիրադի աղացա չանացերևիս միսի մոգմեն դեպաշի չանացերևիս գավցելևիս դա վիս ունդա դեստաբելիզացի է չույն կոնանիշը։ Արմիս Thank you.
არსებობს გარკვეული გარემოებები შექმნილი ამჯერად საქართველოში და ისე მსოფლიოს ნებისმიერ ქვეყანას ახასიათებს, როცა დესტაბილიზაციის ცდელობა აშკარაა და როცა მძიმე შედეგები არის გარდაუვა. და როდესაც ამაზე საუბრობს პრემიერ-მინისტრი, გასაკვირველი ამას გულისხმობს და არა სხვა რამეს. ჟურნალისტებზე ძალადობა სავსებით მოულოდნელი, გაუგონარი, ყოველგვარ ზღვარს გადასული საზიზღარი ქმედება იყო ჩადენილი, რომელიც მოხდა ორგანიზებულად და ესეც კიდევ გამოსაკვლევია რატომ და როგორ მოხდა. ჟურნალისტების მიმართ პრეტენზია არასდროს გამაჩნდა, არ გამაჩნია, მაგრამ კონკრეტულად ვიცი, რომ კონკრეტული ტელევიზიები და თქვენც კარგად იცი, დაკავშირებულია კონკრეტულ პოლიტიკურ ძალებთან. ამაზე იყო საუბარი, არც მეტი და არც ნაკლები. რა ძალას გამოყენება? კარგი. National Bureau of Ambulance of Shell of the Government, the Government of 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 the კონკრეტულ სუბიექტებს, პოლიტიკურ სუბიექტებს. მათთვისაც ნათელი გახდა რა შეუძლია დამართონ ამათმა იმ ქვეყანას, რომლისთვისაც თითქოს და პატრიოტული განცხადებებით გამოირჩევიან. რეალურად ძალიან დიდი საფრთხეა ქვეყნის წინაშე, ვინაიდან ჩვენ არავართ მარტო, ჩვენ არშემო ძალიან რთული ძიმე პროცესები მიმდინარეობს რეგიონში თუ მსოფლიოს მასშტაბით და ამას კარგად ხედავენ როგორც საქართველოში, ასევე მის ფარგლებს გარეთ. ეს არის მთავარი ფორმულა. ამ ფორმულის იქით არსებობს ერთი რამ მხოლოდ. ეს არის დაანგრიო და მოსპო ქვეყანა და იმოქმედო წისქვილზე, ოკუპანტის წისქვილზე დაასხა წყალი. აი ამას ჩადიან ჩვენი პოლიტიკური ოპონენტების ძალიან დიდი ჯგუფი.